Kapika no phone tu tatbékmané no? Pagol nom pilo. Kapidan, no phone dém lomna lomna katidakji? Ager kaman nomol luposudulen. Pagol besi mata gumol dungu mako. Kapidan no luposulemaném pidan. Ai nom longko kébo kadungém luposulemaném pidakji. Longém duibar ko luposuman nok bau mittu dém nomol luposul dup lagin. Soccho kan manga gom du. Édémpé ko taniyé konéngém méngkiné kumalayam, konéng taniyé bagampé sipé idak. Siyé bali dékké émgol dup lagima. Sipénam sita. No sitém bal ngok ko gítédan bal da ko. Bal mana gom lugol du nok tatko tada manop. Bal maném pako dab dokké okol gídun okol gíman okol bal idun okkom idun okkom iman. Ager kaman édé mo tatgo tatgol dun. Mata gun nom. Nom ngo tatnan odhikar kamané. Nom ngo tatpamané. Oko tatgo pone masin kamang, tatgop lagima. Kapil kamain? Dung. Ngo okkom idun okkom iman tatpéné ngok already ano manam kodo. Nodo mémpésin balpé phone nutil mata sim besi goromol dup lagima. No phone numangém besi better mépoda. Numapé boje. Okko? Aidak. Ngo sibiyé. No mépol dulang. Yampo tatpai kupé ngok sinamém. Turra dudakso, ménam dém pamangai bo. Turra dulai okkom iyén. Ngo sinam dayang odakbo. Ngo sibiyé bo. Aiyé. Bojék sormon miksi digol kabla dup lagima. No sipénamé balpénamé kapé nito. Ngo okkosin kétéma. No siyé duburi asong kon sité ménma. Aru sipén tani didulosin siyé dékké émgol duma. Kinda bo? Aidak ngo sibiyé. Ngo siyum sibiyé. Aso asopé nupin bomdung angkésém nokké ayadé miksé sikurpé pitung kinsumapé amik sokké biter kamapé.